Bokajan along KSA atum son pho akemang ason pen bike kepachejeng pon. Karbi Student Association Bokajan Regional Committee atum pen chepachepri ponsi pini Bokajan angkang along son pho akemang ason pen hum 300 sose bike pachejeng pon. Karbi Student Association Bokajan Regional Committee amaiphu Lalsing Ingti, chunbang Nobin Rongpi atum japon lensi Karbi Student Association Tiripi Amei amaiphu Thangsing Timung, chunbang Buddho Terang, Assistant Secretary Raju Ingti, dihin rimbang Bali Ingti, klembangphu Barnabas Killing, Organizing Secretary in charge Bokajan David Phangcho lapen Howraghat Regional Committee amaiphu chunbang, Diphu Regional Committee amaiphu chunbang lapen penang an Karbi Student Association Central Executive Committee klembangphu bangphi atum chetongdun. Labangso bike kepachejeng pon nangkok athepi lake prapjin pen Article 244A pachun pon nangji. Keche aso atum aphan trading license kipi ington nangji. Karbi Anglong Autonomous Council along voreng avarsai kipi aron ateng pen pipon nangji. Keche aso atum aphan longle apatta pilongle lapen keche aso atum aphan voter list pen ingthan pon nangji pu akemang pensi alanglitum armu chejeng ponlo. Pini adap porphai 11 apor pen Dillai, Silonijan lapen Hanjanglangso along chingrumsi angri angton pen bike pachejeng ponsi Amrajan, Garampani pen vorponsi Bokajan Town CCI pen puthot Khatkhati lapen Lahorijan pen Khatkhati Dongkam kapathu aklam along palesi bike kepachejeng pasanglo. Bokajan pen Budheswar Teron lapen Herol Thamse report, News 7 North East. Laso bangso bike rally program ke anik lo. Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini dak Bokajan aharvar labangso peace and awareness rally kipi ajoine ke lalo, nelitum penang an demand do. Halabangso demand ke nelitum aphrangsi ke lalo, itum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen than ajakli ingklui pen nelitum Article 244A nangpachun pinangji pu. Ningkan 30 sose nelitum kehang ketaram, ave ave apran amui kedam nang. Bonta me central government punon, mane state government punon, than initiative en-e. Initiative en-e pulote nelitum Karbi akhei atum dojoi poma, kechak lun poma. Halabangso kechak, kachepachak lun leji aphan puthot Karbi arat aphan ingthur ponangji. Ingthur ponangji, amek paphang ponangji. Athe ilitum chesongsi, chesong pameme, kachesong tame itum ot thipthip tangte, ilitum akemang amokha abang chun namdetji. Lapen pining monghejong election campaign ahut Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje pon do, je inglong aso kalidet atum aphan tame longle apatta lapen trading license. Halabangso alam abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen chedon dongdun thekthe, halabangso kachedon thekthe, halabangso ning kipu pen chepaklang. Mate inglong aso, mate inglong aso apharman si rat nangji. Athe kadokave ta chinilo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao Sixth Schedule district pulo tangte inglong aso atum aphan keraikom ajakong. Halabangso keraikom ajakong si non ke central government, state government atum nangkipriji, nangke-violate priji aphansi bor-irong. Lasi halabangso nangkipriji, halabangso nangke-violate priji non ke Karbi Lo Charli Asong ke mo kevang dilang itu arni ke chini bote, lapen kachesong amete abang ke la-an pangtang pon. Lapen ilitum along inglong aso aphan ke hai aphi ong ilitum